Assalawma áleykum, húrmetli studentler. Búgingi ashıq sabaǵımız turmıs háreketi qáwipsizligi páninen baxıtsız hádiyseler júz bergende birinshi medicinalıq járdem kórsetiw usılların úyreniw. Bul tema boyınsha bizler hámme insanlarımızǵa birinshi járdem kórsetiw usılların úyrenemiz búgingi. Eger de sizler birinshi járdemdi kórsetiw usılın úyrenseńiz, sizler bir insan, adam insanǵa ómir bergen bolıp esaplanadı. Birinshi járdem bul medicina xızmetkerleri jetip kelgenge shekem beriletuǵın járdem bolıp esaplanadı. Bunı hár bir insan biliwi shárt dep esaplanadı. Universal esaplanadı bul. Bul qul medik xadimleri yamasa qul vrachlar biliwi kerek emes. Bunı insan biliwi kerek. Máselen, ıssı jan hámme awıradı, úyde bolsın, tuwısqanımız bolsın, ya bolmasa sırtta, dalada júrgenimizde, máselen, biytanıs adam bolsın, bul jerde, máselen, sol birinshi medicinalıq járdemge mútáj adam, insan bar. Sonıń ushın hár bir insan, sizler, sol qatarı sizler de biliwińiz shárt. Birinshi járdem kórsetiw quralları házirgi, máselen, aptechka qutımızdı aytamız ǵoy. Aptechka qutımızda qanday neler boladı? Dárilik, eń kerekli dárilik dármanlar boladı. Bul úyimizde de bar, mashinamızda da bar, avtomobilde de bar. Al, eń keminde traktorlarda da boladı, hám de awıl xojalıq mashinalarında, jumıs jerimizde de, hám de sumkamızda da bolıwı kerek bul nárse. Sumkamızda bolıwı kerek degen nárse, máselen, kerekli dári-dármaqlarımız, ózimizge kerekli dári-dármaqlarımızdı alıp júriwimiz kerek qasımızǵa. Sonıń menen bul aptechka qutımızda qanday dári-dármaqlar boladı? Ishimlik sodası, bul hámmemiz úyimizde tabıladı, ya? Yaǵnıy ishimlik sodası. Validol tabletkası, borot kislotası, leykoplastır, bint, xomut, rezina arqan, yod eritpesi hám jeke paket, vazelin, nasharbil spirti hám de shinalar komplekti aptechka qutımızda bolıwı shárt. Júrek, nerv tınıshlandırıw ushın, nerv tınıshlandırıw ushın hám de júrekti awırıwında, máselen, júrek balalarda jańaǵı boladı ǵoy, sanshı payda bolıwı múmkin. Sol gezde validol tabletkası. Bul hámme waqıt úyimizde aptechka qutımızda bolıwı kerek sol tabletka. Hámme waqıt, máselen, úyimizde jası úlkenler boladı, ya bolmasa birden nerv shıǵadı ǵoy, nerv shıǵıw jaǵdayı kelip shıǵıwı múmkin. Nerv sistemasında, jańa nervtiń hámme nárse, máselen, bir jerge jıǵılıp qalıp, sen awırıw payda qılmaysań óziń. Nerv sistemasında nervimiz awırsa, nerv sisteması tınısh bolmasa, ol hár túrli ayaǵımızdıń ushına bir kesellikti soǵıp keledi. Máselen, nerv tamırları, kishkene tamırlar boladı. Sol kesellikti nerv sisteması tınısh bolmasa, ulıwma júregimiz hám awırıydı, basqa, máselen, denemizdiń hár organımızǵa tásir etedi. Endi fermer menen alamız, bir basshı lawazımda isleytuǵın jumısshı, isshi qadimdi alamız. Sol gezde, máselen, fermer ol fizicheskiy jumıs islep atırdı, ya? Jer awdaradı, egedi, traktor aydaydı. Ulıwma, sol, máselen, sol ekkennen keyin, sol jerdi ekkennen 100% sol ónim alaman degenshe, onıń miyi tınıshlanıp júredi. Sizler eger de úyińizde jumıs islep atırǵan bolsańız, jerdi egip atırsız ba, miyińiz tınıshlanadı, ya, házir gezde jer egip atqanda. Onı egesizler, yamasa soǵan suw bergen gezde, yamasa suwǵarǵan gezińizde, bul miyińiz tınıshlanadı. Eger de baslıq lawazımda islep atırǵanlar bolsa, isshi qádim bolsa, bul постоянно kompyuter da. Sizler 2 saattan aslam kompyuterde otırıp turıń, qanday bolasızlar? Уже baslarıńız awırıp baslaydı 2 saattan keyin. Уже kózlerińiz aladı, sharshaydı kózińiz, уже mına nervılarıńız da уже tınıshlanıp baslaydı da. Sizler постоянно sol basshı lawazımdaǵı kompyuter, qaǵaz bar, qaǵaz, qaǵaz dokumentaciyada jumıs isleydi, kompyuterde jumıs isleydi. Sonıń ushın onıń nerv nesi tınısh bolmaydı. Nervten sharshawlar payda boladı. Kóbinshe bul kesellikler nerv sistemasınıń buzılıw sistemasında kelip shıǵadı. Bizler bul úyimizde hámmemizde bar, paydalanamız. Ne ushın paydalanamız ishimlik sodasını? Awızdı. Tamaǵımız awırǵan gezde awızdı, máselen, shayıw ushın hám de kózdi juwıw ushın paydalanamız. Endi borot kislotası borat ushqa tásirli kúygende kózdi juwıw hám de awızdı shayıw maqsetinde paydalanadı. A vazelin, vazelin bul ne? Birinshi dárejeli kúygende, tırnalǵanda yamasa teri jaraqatlanǵanda terige súrtiw ushın. Bul jerde vazelin bul birinshi dárejeli kúyiwge baradı. Birinshi dárejeli kúyiwge. Eger de, máselen, kúyiw dárejesi, máselen, birinshi, ekinshi, úshinshi, tórtinshi dárejeli kúyiw boladı. Birinshi, ekinshi dárejeli kúyiwdi ol ózimiz dawalasaq boladı bul nárseni, úy sharayatımızda. Eger de úshinshi, tórtinshi dárejeli kúyiw bolsa, ol sizler onı medicinalıq xızmet vrachqa kórigine aparıwıńız kerek. Ol beretuǵın óziniń neleri boladı, dári-dármaqları, mazları boladı. Solar arqalı úy sharayatında ol nete almaysızlar, dawalana almaysızlar da onı. Máselen, deneniń súyekke ótiw jaǵdayı boladı, úshinshi dárejeli kúyiwde, úshinshi dárejeli kúyiwde súyekke deyin kúyiw jaǵdayları boladı. Hám de tórtinshi dárejeli kúyiwde bul júrektiń, máselen, sanshıwına deyin alıp baradı. Jaraqatlanǵan adamdı qanday-qanday jaǵdayda biz alıp shıǵıw usılları. Endi bul jerde jaraqatlanǵan sebeplerin birinshi náwbette kórip shıǵıwımız kerek. Mısalı, gazlerden záhárlengen bolsa, bizler sol bólmeden alıp shıǵıwımız kerek, ya. Birinshi járdemimiz, bizler záhárlenip atqan, gazden záhárlengen sol bólmeden alıp shıǵıwımız kerek, sırtqa alıp shıǵıwımız kerek. Eger de elektr togı urǵanda, bizler elektr sımınan ajıratıp alıwımız kerek sol adamdı. Elektr togı urǵanda, máselen, jabısıp qalıw jaǵdayı bolıwı múmkin, yamasa tok urıp alıp, уже ushırıp jiberiw jaǵdayı bolıwı múmkin. Yamasa sol gezde de ólim jaǵdayları hám kelip shıǵadı ol nárse, elektr togı urǵanda. Eger de bir bólme, máselen, qurılıslarda ústine diywal qulap ketiw jaǵdayları bolıwı múmkin. Hár túrli jaǵdaylar bolıwı múmkin. Ya bolmasa hawa jetpey qalǵan gezde, sol, máselen, sonı hawa jetkerip beriw, máselen, aynalardı ashamız ba, yamasa moyında sádepler boladı, yamasa galstuklar boladı, solardı sheship jiberip, уже hawa jetkerip beriwimiz kerek. Járdem kórsetiwdiń bes usılı bar dep esaplanadı. Birinshi jasalma dem beriw usılı, ekinshi júrek massajı, úshinshi esinen ketiw usılı, tórtinshisi azıq-awqattan záhárleniw hám de besinshisi bul jaraqatlanǵanda qan ketiw usılları. Bul jerde birinshi járdemniń kórsetiwdiń bes usılı. Massajı, júrek massajı, bilesizler, jańa aytqanımday, máselen, júrektiń shansıw apparatına baslanadı. Birinshi, máselen, júrek bosıw jaǵdaylarda bizde júrek apparatları shanshıp baslaydı. Ya bolmasa sol jıldan-jılǵa jıynaladı. Kesellik ózi birden kelip shıqpaydı hesh qashan. Ol ásten-ásten menen jıynalıp baslay beredi. Jańa aytqanday, hámmesi organizmde keselliklerdi kelip shıǵıw bul nerv sistemasımızǵa baylanıslı. Birinshi nerv sistemasına baylanıslı. Eger bul jerde júrek massajı hám de suwǵa ketiw jaǵdayları kelip shıǵıwı múmkin. Birden qorqıw jaǵdayları kelip shıǵıwı múmkin. Sol gezde júrektiń, yamasa júrekte, máselen, qandaydur bir ózine qabıllaw dep aytamız ǵoy. Mine, qabıllaw jaǵdayları kelip shıǵıwı múmkin. Sol gezde, eger de jábirleniwshiniń tınıshı joqlıǵın sezseńiz dep aytıptı, júrekti massaj qılıw kerek dep aytıptı. Kóplep bul jerde bir súwretke qaraytuǵın bolsańız, izbe-iz birinshi, ekinshi, úshinshi, tórtinshi, izbe-izlik penen berip qoyıptı bul jerde. Kókirek quwıslıǵınıń eń qısqa deydi, qısqa hám de tar bólimin alıp anıqlap hám de sol onıń shetinen deydi, 2-3 santimetrdi anıqlap alasızlar. Keyin sonıń alaqanıńız benen ústine basıp, onıń ekinshi alaqanıńızdı ústine basıp, berilgen muǵdarda, máselen, awırlıqtan sanaysız ba, óziń berilgen muǵdarda massaj islep qaladı. Halda ótkiziledi. Júrek sırtı massaj etiw tómendegishe jaqsı belgiler menen anıqlanadı. Eger de sizler sol birinshi járdemdi tuwrı berseńiz, уже dem alıp atqanın kókirek qapası kóteriledi dep kóterip baslaydı. Sol gezde уже sizler tuwrı berip atqanıńız, уже ol adamǵa kislorod jetedi. Hám de, máselen, bul apparatlar da bar. Máselen, sol jańaǵı nege dem beriw usılınıń apparatları da bar. Endi birinshi járdemde sizler, máselen, men turǵanman yamasa sol medicina xızmetkerleri jetip kelgen jaǵdayda usı usıldı qollaysızlar. Keyingi usılımız esin joǵaltıw jaǵdayları. Bul esin joǵaltıw miydiń miyge kislorod jetispewshiligi sebepli payda bolıp basladı. Máselen, miyde kislorod jetispewshilik aqıbetinde esin joǵaltadı. Jáne de bul jerde qattı awırıw yamasa psixik zorlıq dep aytamız ǵoy, sol gezde de esin joǵaltadı, qorqıw aqıbetinde de esin joǵaltadı. Kóp qan joǵaltıw aqıbetinde de esin joǵaltıw alıp keledi. Sharshaw, ash qalıw, hawa joq, jańaǵı bólmelerde kóbirek qalıw aqıbetinde esin joǵaltıwǵa kelip shıǵadı bul jerde. Madarsızlıq hám de kem uyqısızlıq esin joǵaltıwǵa sebep bolıwı múmkin. Endi bul jerde kútilmegende bas aylanıwı yamasa dármannıń qurıwı, qol hám de ayaqlardıń uyısıp qalıw aqıbetleri kelip shıǵıwı múmkin. Kóz aldıları qarańǵılasıp, máselen, qarashıǵı joqarıǵa kóterilip ketiw jaǵdayları kelip shıǵadı bul jerde. Hám de bul jerde qulaqtıń shańqıldawı, tamırlardıń tez-tezden hám de tómen urıwı kelip shıǵadı. Hám de bul jerde essiz bir neshe sekund deydi. Endi azıq-awqattan záhárleniw jaǵdayları. Qanday waqıtta azıq-awqattan záhárlenedi insanlar? Aynanǵan awqat, srogı ótip ketken mahsulotlardan paydalanǵan. Mine, máselen, qayta ne deymiz ǵoy? Yarım tayarlanǵan mahsulot dep aytamız. Yarım tayar. Lavash bolıwı múmkin, burger bolıwı múmkin, yamasa kósheden alıp jegen pirojki, somsańız bolıwı múmkin. Hám de házirde endi ıssı, jaz ayındaǵı ol nárseni qashan tayarlaǵanın bilmeymiz, hám de sútten záhárli kelip shıǵadı tez-tezden. Smetana mahsulotları, úy sharayatında tayarlanǵan smetana mahsulotlarınan tez záhárlenedi. Máyekten záhárlenip kelip shıǵadı. Záhárleniw, máselen, ya bolmasam asqazan zıyanlanıwı dep aytamız ǵoy. Asqazan awırıw sisteması, as sińdire almaslıq sistemasınan onda sol azıq-awqattıń záhárleniwi kelip shıǵadı. Endi tuwrı járdem de, tuwrı birinshi járdem kórsetiw ushın bárqulla tiyisli bilim hám kónlikpelerdi arttırıp bara beriwimiz kerek. Máselen, bunı bildińiz be, endi de jáne ózlerińizdi jaqsılap, jáne úst-ústine bilimlerdi qosıp bara beriw kerek. Jańa aytqanımday, tuwrı birinshi járdem kónlikpe arttırıp barıwımız kerek hám de jumısta bolsın, avtomobilde bolsın, úyde bolsın, barlıq turmıstıń ishinde birinshi járdem zárúr bolǵan barlıq dáriler, úskeneler bolıwı shárt. Birinshi járdem, medicinalıq járdem tuwrı qılınsa, ekinshi járdem sol járdemge baylanıslı bolıp esaplanadı. Sizler birinshi járdem tuwrı berseńiz, sol insanǵa sizler jáne ómir bergen bolıp esaplanadı. Kúyiw jaǵdayı kelip shıǵıwı múmkin. As, máselen, záhárlengende qaytıw jaǵdayı kelip shıǵıwı múmkin. Temperatura beriw jaǵdayları kelip shıǵıwı múmkin olar. Hám de deneniń suwsızlanıw jaǵdayı kelip shıǵadı. Sonıń ushın azıq-awqattan záhárlengen kezde, bul kezde kóp suyıqlıq istemal qılıw kerek. Kóp qaynaǵan suw istemal qılıw kerek. Kesel ushın miyweli soklardan ishiw kerek. Úy sharayatımızda tayarlanǵan. Sonı tez-tezden qaynaǵan suw iship turıwımız kerek. Ya bolmasam, qádimgi aytqanday, soda eritpesini ózi belgilengen muǵdarda, ya bolmasa duzlı suw. Bir qasıq, máselen, 1 litr suwǵa bir qasıq, awqat qasıǵı menen duzdı salasızlar, sonı ishesizler. Basta bir-eki stakan ishiń, keyin izbe-izlik penen onı 15 minut, yarım saattan keyin izbe-izlik penen stakan qosıp bara berseńiz boladı da, suwdı. Kóp qaynaǵan suw ishiwińiz kerek. Nege deseńiz, sizlerdiń asqazanıńız da juwıp taslaw kerek. Ya bolmasam, onı juwıp taslaǵannan keyin qaytıw jaǵdayı kelip shıǵadı da, máselen, sol nárseni ishken, kóp ishkennen keyin qaytıw jaǵdayı kelip shıǵadı. Onı qaytıp, qashan sol tazalanǵan ne shıǵıp barǵansha, onı ishe beriw kerek. Hám de sizde asqazanıńız tazalap bolǵannan keyin awqat ritmine qarawıńız kerek. Birden kúshli awqat jey bermewińiz kerek. Sol birinshi kúni awqattan sál tıyınıp turıwıńız kerek. Jeytin zatıńızdan. Ekinshi kúni kiyatırıp turıp sizler qádimgi sorpalar, gójeler iship turıwıńız kerek, qaynatılǵan suw ishiwińiz kerek hám de miyweli, úy sharayatında tayarlanǵan miyweli jemlerdi ishiwińiz kerek. Keyin emlik bul adamnıń atına qoyılǵan. Shet el, máselen, bir alımnıń atına qoyılǵan. Óziniń shıǵarǵan nesi. Bul jábirleniwshiniń, máselen, arqasındaǵı usıl, máselen, qanday usıl bolıwı múmkin? Tıǵılıp qalıw bolıwı múmkin. Máselen, tamaqta eki jol bar, ya? Birew awqat, máselen, nedetuǵın jol, ótetuǵın jol hám de dem alıw jolı esaplanadı. Sol gezde awqat jep atırǵan gezde siz sóylep jew yamasa kúlip jew jaǵdayı bolıp shıǵıwı múmkin. Sol gezde sol dem alıw jolınan ótip ketedi. Ya bolmasa jas balalar awzına hár túrli nárseni sala beredi, awzına tıǵılıp qalıw, sol dem alıw tıǵılıp qalıw jolınan ótip ketip, oǵan hawa kelmey qaladı. Sol gezde sizlerdiń birinshi járdemińiz kerek. Sol gezde yamasa arqasına urıw, yamasa arqa betinnen kókirek qapasınan 5 litrden dep uslap, súwretti kórgende usılda sol awzındaǵı nárseni shıǵarıp jiberiw usılı sol. Sizlerge de bul gezde, bul usılda birinshi járdemdi medicina xızmetkerleri kelme degenshe birinshi járdem beriwimiz kerek. Bul hámmege, máselen, úy jaǵdayında kelip shıǵadı. Hámmede, hámme jaǵdayda, máselen, jası úlken bolsın, kishi bolsın, hámmede bolatuǵın nárse bul nárse. Temamız usı, ashıq sabaǵımızdıń teması. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Sorawlarıńız bolsa, berseńiz boladı. Túsinbegen sorawlarıńız.